Yo Leute, was geht ab? Hier ist Resurrect iLyrics Resurrect Lyrics, ich verdammt mich immer wieder Auf jeden Fall habe ich hier mal ein bisschen oldschool gezockt Also ich habe mal ein bisschen Black Ops 1 statt 2 reingehauen Weil, keine Ahnung, ich hatte mal irgendwie Bock auf das Game Aber da habe ich ein bisschen rumgesnipet, ein paar Tumor-Kills gemacht Eigentlich recht nice anzugucken War aber auch relativ schnell zu Ende Das war eigentlich vor, weiß nicht, circa eine halbe Stunde erspielt Das ist jetzt 0.44 Uhr Ich denke mal, ich gehe jetzt auch hier noch direkt ins Bett, Alter Habe ich mir auch jeglich verdient Auf jeden Fall, äh, ich hatte richtig Glück mit der Lobby eigentlich Weil in Black Ops 1 steht die Lobby da richtig verranzt, Alter Ihr könnt euch das richtig vorstellen, wenn so ein Bauer da aus Uganda da irgendwie host wird Mit seiner Regenwasserleitung oder Strohhelmleitung, eher gesagt Äh, ja, dann ist die Verbindung nicht gerade sehr angenehm Und das ist ja auch natürlich irgendwie nicht fair, wenn da jemand rumläuft Seinen Flowlister macht nur, weil die anderen alle One Bar haben Äh, könnte ich dir das denke ich mal vorstellen Wie ätzend das ist Rostvorteil und so Gewisse Leute sollten sich jetzt angesprochen fühlen Ja, gut Ähm Ja, zieht euch rein, das ist echt Eigentlich, meiner Meinung nach, nice anzugucken Aber man sieht auch ein bisschen, dass ich hier in Black Ops 1 ein bisschen eingerostet bin Das ist ja Welten, Alter Black Ops 2, Black Ops 1 Das sind Welten, Alter Das, nee Das kannst du gar nicht miteinander vergleichen, man Musste sich erstmal ein bisschen einspielen, aber wie gesagt Zwei hat erstmal hier die zweite oder dritte Runde Hat sich auf jeden Fall gebockt Dafür, dass es die ersten paar Runden waren und ich nicht eingespielt war Auf jeden Fall geiles Gameplay dafür, dass ich nicht eingespielt war und nicht eingespielt war Ach, ich will sogar nicht mehr so viel labern, gibt es das Gameplay, irgendwas, haut rein Der Meals, homie, gotta have breakfast Real shit, she be paying for the date I be on my wheelsmith, enemy estate Keep my friends close, keep my enemies away Like they on repellent, uh, they so jealous I'ma do shit to just piss them off Say you never hurt me, it's yo Lost, they biting on my freestyles They tell me to make my money fronting on that weed style I tell them I be too old for it And I gave my brother my ID She independent, bet these bitches never find me I hope they don't find him though Cause they be knocking on my door Now they looking through my window Tell me what you really want from me Point blank, no discussion Close mouth, close mouth, out I'll give it to you, no interruption And tell me one time that you want me I promise that I won't say nothing Shut, shut it up, shut, shut, shut it up I'll give it to you, no interruption In your home, in your home, oh On the phone, on the phone All alone, all alone, oh I'll give it to you, no interruption In your house, in your house, oh On the couch, on the couch Make the time and the place and the function I'll give it to you, no interruption Talking money, I don't really give a F, man I got power like a motherfucking X-Man Married to the game, but I'd rather be the best man You be on the same shit all day S-Pen, brand new kicks While you shopping at a Payless Do it on my first takes, skipping all the Payless See me, you could be me, but I end up on the A-list I'm chilling with Rihanna in the K-K-K mans I'm just kidding, I'm a white kid Hi kids, Anderson Silva, I hit him with the high kicks Never been real or you nothing but a sidekick Oh, you want my space? That used to be my shit So who's killing the game? Who's the culprit? I be working like I'm Onda's home Vic Now I got a bunch of new friends and they all rich Got blazers, all rich Tell me what you really want from me Point blank, no discussion Close mouth, close mouth, out I'll give it till you no interruption And tell me one time that you want me I promise that I won't say nothing Shut, shut it up, shut, shut, shut it up I'll give it till you no interruption In your home, in your home, oh On the phone, on the phone All alone, all alone, oh I'll give it till you no interruption In your house, in your house, oh On the couch, on the couch Name the time and the place and the function I'll give it till you no interruption I know it's hard to give you everything you want from me When I'm running on MP I'm running, I'm running, I'm running I know it's hard to be the type of dude you wanna be Cause your girlfriend wanted me I wish you wanted though, oh In your home, in your home, oh On the phone, on the phone All alone, all alone, oh I'll give it till you no interruption In your house, in your house, oh On the couch, on the couch Name the time and the place and the function I'll give it till you no interruption In your house, in your house, in your house If you have something that can drive you In your house, you may into your house You've got the call med Zero Know it's hard for you to have a house Priority The limit Lie Non